Maya payabak po. Miti punta mo kaniting biyernes ning kalabing siyam ng Domingo ning karaniwan na panahon. Kapiesta ng San Maximiliano Maria Colbe. Kasyam ng aldaw na biyanang parangal king pangadala na banwa ning Nuana Virgen Maria. Mumuna ng aldaw na biyanang parangal kang Santa Rosa de Lima. Ing manimuna king kakatamong kapag masusyan, ing kakatamong kura paroko, among Arnie Serrano. Talakad tapo. King lagyoning ipahamponing anak, hamponing banal espiritu, Amen. ing ginuman tabi kaya kayo, At kekaan timorin. maya pa mauran na yabak kaya kaingan po, Maya payabak po. si mami gising kayo na manyaman na namang paro-paro king pagkir, minuran ka bukas, at makanya po yung grasya na nga pong ginabalamuran, alang patugot, alang tuknang. Meto nga grasyang binyan, nakikatamo na yung apong Ginoo, yapin na rin santo at santa. King Adoiti, ganakan tayo meto nga parit, martir, San Maximiliano Colbe. Bangkanita, bebe tayong matampang nga pagmasusyanting banalay Kristia, amin ang talapat sisyan din kasalanan tamod, anyaran lunos na at kapatawaran ng apong Ginoo. Ginoo ikang pepaintulot, akit ng Padre Colby, inya nga puluya pang banwa, ing meto nga malikmata, ning Nuana Birhen Maria, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ginoo ikang meging alimbawa ng Padre Colby, king pambilaw na king kayang biye, para kay ngaliwa, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ginoo ikang minye kadalisayan, at tetagan king biye ng Padre Colby, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa, daring kasalanan tamo, dala na katamo ngan sana, king biye, alangang Amen. manalangin tamo. O Diyos, ing upayat pakalulu, pigkalob mo, kang San Maximiliano Maria Colbe, kekang martir, ing tagumpe, baboning pamaylas at kasakitan, pasignangan mo kami keng magmasusi kanitingal doning kayang tagumpe. At sa upan mo kaming maging magwagi babo ning dewakan aliligalig kay kami. Itihadwan mi king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ng anak mo. Ang mabibi at magalig kambe mo king kameto nga ning banal espiritu. Diyos, manggaman king alanganga. Amen.
Pamamasang iba't king libro ng propeta Ezekiel. Pasibayo yang migsalita kanako'y Ginoo nga na. Anak ning tao, ipakilala mo king Jerusalem, ing makasumaming bageng depat na. Sabyan mo king Jerusalem, nung naning sasabyan na kaya ning Ginoong kayan Diyos. May bayit ka king labuad ning Kanaan, metong yang Amoreyo'y tatang mo, at Heteya iimamo. Kanitang mi bayit ka, alamang me mutot king kekampusad, o menos o menguskus asin, o me malot keka king lampin. Alame atong mang melunus keka, bandap tana mo sa keka, ing isano paman kareti. Kanitang mi bayit ka, alame atong man makiburi keka, miyugse ka king metong amalwalas amarangle. Kanita na ako man linabas at ikit da kang kaso-kasoking sarili mong daya. Makabalot kang daya at ekwa ayam yaming era kay ligtas. Peparagul da kang anting metong amalabong at tanaman. Meragul ka at mesika ng ponmitas at mengging metong kang dalaga. Masanting yawubuging salo mo at makabakabuak dapot lubas ka. Inyang pasibayo kong linabas ka rin, apansingan ko king di natang naing oras asukat na kang malsinta. Binalot ke king kanakong imalan ing lubas mong katawan at penga ko kung luguran da ka. Kesal da ka at mengging kanako ka. Nga naning Ginong Diyos. Kay ba't nanita kinangwa kong danom at inos ko indayang at syuke ka. Kiskusan kong larong olibo yung balat mo. Pepay malananda ka, king imala na abinurdahan. Dininanda kang sapatos, amega waking peka masanting diling balat. At dininan aptas kim buntok, amega waking mapinong linen. At metong abalabal, amega waking seda. Pepasuluran da kang pulseras at kwintas. Dininanda kang singsing para king arong mo. At tingga para king balugbog mo. At malagong korona para king buntok mo. Pepalamot siyanda ka, karing ginto ang ponpilak, at parating misusulod imala na linen at sedang binurdahan. Mengan ka king tinapi amega waking peka masanting ayarina, at ating kampulot panilan, ang ponlarong olibo, ban pagkabiyayan mo. Alang ka para ing legwan mo at mengging metong kang reyna, may bantog ka karing sablang bansa, uli na ning ganap mong leguan, uling ako ing pepalaguke ka. Itiyeng sasabihan ng Ginong Diyos. Dapot gewa mong puhunan ning leguan mo at kabantugan, ban matutod ka king siping na ning ninumang lalaking lalapit ke ka. Dapot, pakundanganan kay ing kasunduan na gewa ko ke ka, inyang kayanakan ka, at kambe mo, gawa kong kasunduan, ang manatili king kapilan paman. Patawaran ko yung sablang kasalanan na depat mo, e may manakwang ibuklat nga subok mo. Ing Ginon Diyos, yung magsalita. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Lipat ning mimwa ka kanako, ngeni pamatulan mo ko. Lipat ning mimwa ka kanako, ngeni pamatulan mo ko. O Diyos, yung talapagligtas ko, yung kakong panaligan at ala na kong pitakutan pa. Diri na kong sikanan, yung kanakong kaligtasan, nung makananong makaibiyatula, ing danom king mao. Lipat ning mimwa ka kanako, ngeni pamatulan mo ko. Maus kayo king kayang lagyo, ibali tayo karing sabla, ing dapat na. Ipamali tayo, bani parangalan niya, lagyo na. Lipat ning mimwa ka kanako, ngeni pamatulan mo ko. Dalit kayo, king Ginoo, uli ning mayap adepat na. Pabustan yung iting balita, miras ka ring sablang bansa. Pabustan yung imbalang metong king Sion, kuli sakya at dalit. Uling marangal yung banal ng Diyos ng Israel, at manok na nga niya, busal ding kayang memalen. Lipat ning mua ka kanako, ngeni pamatulan mo ko.
Patako kay kalang ibuklat o Ginoo, ban ka kulang akit ding makapagmulala ng katutuan ning kekang kautusan. Ing Ginoo mantabi kay kayo, At kekan mo rin, pamamasa king may pabalita pangkang San Mateo. tigaya keka o Ginoo. King panawita, ding mapila na pariseo, linapit lakang Jesus, at burireng pakirakpan ing pamagsalita na. Ngarang mengutang kaya, ipaintulot na wari ning kaya katamang batas, ing diborsyo ning metong lalaki, ng asawa na. Pauli ning isano pamang kasangkanan. May kiba Jesus, ay pawari abasa ing antikaniting kasulatan. Ganitang kamumulan, ing migla lang, gawa na lang lalaki at babae. At nga nang sinabi, ulinita yung lalaki, lakwa ni tatang na timana, at makyabe king kayang asawa, at ilang adwa maging metong nalamo. Nya ay nala adwa na metong nalamo. Ulinita, ing tao, na malyarang pikawan yan, ding pisan metong ning Diyos. Ding pariseo kitang da kaya, nang makanyan, bakit inutos ng Moises, king ing metong lalaki, bay niya kawan niya ning asawa na. Kailangan din na pang katunayan, king pamikawanira. At kibat madari na ng kapanyan. May kibat si Jesus, si Moises, pepaintulot ng nga diborsyo yula, ring asawa yu, pauli na ning kesyasan yu buntok. Dapat makanyan kanitang minuna. Inyang ini sasabihin ko kaya kayo, nino maning midiborsyo king kayang asawa, samantalang iti, neman migtaksil. At kay bat, may kasawa yaking aliwang babae, may kakasala yang pamakipangalugod. At yung lalaking makisawa, king babaeng kewan yan, yung kayang asawa, may kakasala yang pamakipangalugod. Sinabi ra ding alagad na kaya, nung makanyan, yung sukatok yan, tungkol ka ring may asawa, masanting pang na makisawa. Peki ba ng Jesus, bala ng tao, madyaring makatanggap king sinabi yu. Nanireta mong pagkaluba ng makanyan ng Diyos. Huling may liwala rin kasangkanan ng bakit ating tawang makisawa. Ating makisawa, uling katutubura, ing makisawa. Ating namang makisawa, uling ding aliwa, sa saryandong papakisawanan. Ating aliwa, makisawa, alang-alang, king pamag-ari ng Diyos. Itang malyaring tanggap kaniti, tanggapan na. Ing mayat ng balita, ing kaya katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. May payabak pa si bahay po. May patutut na lang pong tatakot lakin danom deng EMHC. May itong yung atsuketa. Ikay po manamo, may gising kayo. Nating kong okasyon, nating mag-birthday ngayon kada sisimba o mag-anibersaryo. Pero rin nga diwang dating classmates, dakal na rin nga dangin. Natatakot lakin danom. Piyesta na pa naman na San Maximilian Maria Kolbe. Mapari, may martira, mete, niyang panahon ng Hitler, karin king Auschwitz, Austria. Ano yung gospel tama, bala makanayang konekta kanyang-kanyan. Kasi pari yung hindi ko na yung pamakisawa, para king kayaryan ng Diyos. Maximilian. Kaya katapa naman po, na importante yung maulagay yung biyat na asawa, yung kasal. Para kaya katamo, sagrado at banal yan. At hanggang ngayon, kaya tiging kaya katang bansa, dakala pa rin din kakasalpisamban at talagang gagasusan da. Yung karelang kasal. At king mabilog ayato,
adwata na mitatagan na lang divorce. Bansa. Kaya ganagalang bansa kaya king yato atin lang ang divorce. Pwera king Vatican. Waling state siya pa yung Vatican. Ating kadwa, ing Pilipinas. Nya, ita mo na po yung kay last standing mohiyan. Ama na lakaran para king kasagraduan at kabanalan ning Beata Lasawa. At balo ko po naman makanyang kaya ning Beata Lasawa, pero iyang panalakaran taon pandigan ing pangawugne ding may asawa king kasal. Nanapin king mataning Diyos ing kasal banalya. Pero sa mata ng mister nga basa ko. Pero sa mata ng mister, si Mrs. ang palaging tama. Makantay ba ita? Kayong babae, masyado kong pasyasing boses yun. Buriyo kayo ng palaging tama. Sa bagay, siguro, ang mga babae ang laging may tama. Ay, nagaliwaya tayo. Sino laging may tama? No? Nasa tama, no? Pero kidding aside, pag nakikatamo ni nga pong ginungin, king ebanghelyo tamo, king kayera ning Diyos, ing inumang binuklod na ning Diyos, king lugod, talagang kailangan siran na ning kasalanan, ning pate, o pamaging makasarili. Ing disenyo na ning Diyos, tunay ing Beata Lasawa, lalakit babae, ing tangura, kabang biye, pwedeng ikontrata na hanggang 5 years siya mo o 10 years. At mo naman pwedeng all the days of my life, kailan nabela rin bengi. Pati bengi. Pati bengi, may asawa kayo. Pota pa nga bengi, papalitan mo na yung misis mo. Kaya mo, all the days of my life, days and nights of your days. At ngayon pong gaganakan tayo pining pesta ng San Maximiliano Kolbe, iting tao ngayon ni pariya, pero binyaya ni iting prinsipyo ng kabanalan ng Beata Lasawa na ila dapat pikakawani reng mi asawa. At iti may ganap anyang ketang kulungan keta king Auschwitz may gawang altar. Buhusan na ning Madalunduma concentration camp. Ing pangadina, alang tuknang. Ating pamanyamba na king Diyos, salabat nan. Nya, kempong ebanghelyo tamang ini, mo palang ini, masyasya lubing tao, na kanita pa, ing pipilit ning diborsyo. Nya sabi na kini, nya paborin ng Moises ing diborsyo ro ng asawa yung king kesyasan nyo buntok. Pero simulat sa pool, dinisenyo na ng Diyos, ing Beata Lasawa forever. It's a lifetime commitment. Ating kasalanan hanggang ngayon, yung tune magdala king pamikawakawani. Pamikawani, ding miyasawa, ding pengari, at anak, at ding agyang ding misiping-siping bale. At agyang imbalang metong kaya katamong uli na ning kasalanan. Ang kakitay po ini kaya katamong bansa, kaya ti Pilipinas, nung makananong uli na mo ning pamana, ni pate-pate la rin may kakapatad, mari? Uli ning gabon, ay, mapaling pisasabyan yan, gareng pamilya, kapuringgit siyang gabon, pero, misabi rin may kakapatad. O kaya, kaya katamo po, patsi eleksyon, para tanging eleksyon, kaya kapitang kanyan, then kaya katang titos at titas kanyan, naman may sasabi, o din po tangking group chat, maglibnola, o kanya-kanya la kasing dala na politiko di-divide na katamo niti. Pero niya pong 1941,
may yakit ing tune karumaldumal, pamikawanit, pangawatak-watak ng tao, karing king Auschwitz. Yang ginawa la ring ing rehimen Nazi, ginawa lang lugar ng nukaranda ing nasaramo, siran, at pikawakawani doring sabla, lalo na po ring Hudyo, apang gigila ng Hitler. Uli na niting gawa ng Hitler, may kawakawa nila may kakamagana, karing ting istasyon, karing tren. Gawa ni doreng babay, karing asawa da. Kaya ba't tinggal leko do lagyo? Pemalit dala, number na mo. Nya, dinumiro lang ang denga tsokarin. Mayaos la karet ang numero dan. Yan yung number mo, 01. 01 yung lagyo mo. Alano, rigu lagyo. At talagang karin, King Auschwitz, King concentration camp, leko ding dangadan, abinyan ng Diyos, King tao. Mila ko itang dignidad, ang biyaneng tao, banal at sagrado. Huling king lugar ini, inay magagalang yung kabanalan. Ala ng banal-banal. Ingay gana-gana pwedeng siran. Nya kini pong concentration camp, nya nga tsula ka rin ding marakal ng kilong dang Hudyo, kitang metong kulungan, ating may katakas. At uling ating may katakas, ing parusa, kumalang apulo, karetang mitagan, at dalado kitang dungeon, hangga king matelang danop. Patendong danop. Uy, ting kabayaran, kitang ating metong may katakas. Pakibatandangan detang mitagan. So, reta pong apulo, kareting apulo, kaya bitang ausan Francis Sek Gagawnitsek. Kasakit ng basa. Francis Sek Gagawnitsek. Inya pong dandamanan niting taong ini, ing lalaking ini, nakabilang niya karitang kabit kitang dungeon at paten laking danop at kawo king danong, ginulisak ya ka ng malakas nga na, ing asawa ko, ding anak ko. Ing rigo nga ganakana, ing asawa na, ing anak na, ing pamilya na. O rin balo na matene kitang dungeon, o rin eropa ka ng karin, ero di naman inuman. Siyempre po, bilang po tang tatang kapin, nung malugod kang tatang, madurog ka puso, potang makanyan. Makanano, isip na yung pamilya mo. Kini, o ining karumaldumal na milyaring ini karing king Auschwitz, talagang wawasakan sisiraning pamilya. Pero iba't po karetang kulungan na ita, karetang preso nga ita, ating biglang linibutan, ating biglang tinalakan. At ini, Padre Maximiliano Kolbe, yamwa, magreklamo, nune, kusaneng binying ing sarili na, ing biyena, sinabi na king komandante, metong kong paring katoliko, ako nang pamalit mo, kimpesto na niyan. At inyang asawa yan pong anak. Kimpong kultura tamon tin Pilipino, yapining pamakyabi ini. Yapining malasakit ini. Siguro, pilang lapangal do abe-abe kitang kulungan na ita, pero may kabanding nala. At ini, Padre Maximiliano, siguro isipan na ba yung tao kurin nga na. Yari ko di pamilyaya, baling mateko. Iya makalunos na iman niyang pamilya. Iya makanyan tunay ng dinaon. Padre Maximiliano, sarili na, para mumiligtas sa itang lalaki. At bala mo sasabihan ng Padre Kolbe, ing piyabe na ning Diyos, sukat pikawan yan ning tao. At yan na dapat siran ning tao.
May ligtas siya po King Auschwitz i Francis Sek. May kauliya at kaya binobara rin pamilya na mihiras siya hanggang 95 years old. Kinabaya pa biye. At nung nukar niya man munta, ining tao, pangwento na nung makananong himeto nga pari. Dinaw na yung Vienna. Para kaya. John Paul II, kay metong ng humilya, pepakit na ng mga nanang ni Padre Colby, pepagtagumpen na inglugod, laban king kamatayan. Metong klaseng lugod, malapit king puso tamoy tang Pilipino, at tunay magpahulaga king pamilya. King adwang Domingo, at sula kitang dangyon, Padre Colby, kitang Block 11, cell number 18. Actually, apaselam niya po ito, niyang mintake king Auschwitz. Niyang wakong may kapag pilgrimage ka rin, kitang selda ng kitang dungeon na ito, at makatiri king metong kandilang Pascal candle. Ano kanya mete Padre Colby. Pero Maria, eman mete king danop. Noon in-injection ng deng lethal injection, itong penon. Pero ini Padre Colby, nung ating yung pepa tunayan, uling kitang selda nga ita, ere apigilan king pamangadi at pamagkanta. In-involve no retang ega na nga nangatso ka rin. Na ka rin, pepakit na pati niya man ang katawa na, pero ang kaladwa na, manatili ang pupuri at makaugne kingapong Ginoo. At itang sinabi ng St. Paul na walang makapag-iwalay sa atin sa pag-ibig kay Kristo. Kahit kamatayan, tabak, sakit, walang makapag-iwalay sa atin sa pag-ibig kay Kristo. At inipin po ang pepatunayan ng San Maximiliano Kolbe. Ang yang karinking selda, peparanupan de. Ere akawani, king kayang miglalang, king kayang Diyos, apinatilya ng luluguran at sasamban. Nya, kaya katama po, diyang kalamidadayan, nanongan yung malalyari po tangkay, apitatakutan. Dapat manatili ang kalupan ng gawa ng Maximiliano Kolbe kaya katamo. Alang na namang makakawani kaya katamo. King lugod ta, king apong Ginoo. So, ano pong tuturuan mo kaya katamang niting santo? King pamilya, king parokya, karing komunidad tamo, umunandili po, protektahan tala rin pamilya tamo. Eko po tanasawa, siguro makatakalagwa talaga ing magpamilya. Sana kapag siyatin pati, anong kasi yung babagal yung internet, ipate-pate no atareng anak kamuanan din yung mampoy tatang, uli na ng internet. O kaya po tangda ka na kailangan bayaran, magulo na yung pamilya. O kaya darandaman ko mo, pati mister, kalingwa na yung anibersaryo, madali kang misis. Sat kailangan, kaya kayong tanasawa, palaging ganakanitang kaya kayong pangako. Inyang inaus na ko ni nga pong ginong marap, king banal ng altar. Papaborin, ingketasan. Okay, kayo mo, ingkamwa. Pikawa niya na kayo. Kayong piyabe na ni nga pong Ginoo. Kaya ba't pa ng niting banal na santo,
bakit tayong malasakit ka rin nga diba? Pera kang pamilya, resiping baleta mo, na po kang panahon na yan, yung makanano nga palto pa rin dami, damayan, saup-saup, banga bebe, mikabus. Po, lana po ang ating makanya na pagdalanan na kalimidad. At baboning sabla, pilinan tayong lugod kaysa aking pati. Pilinan palagi hing lugod kaysa aking pati-pati. Magumpisa nga ng San Maximiliano, ing kayapan king kamwa. Hindi nagmumula sa galit ang kabutihan. Ang pag-ibig lamang ang nakakalikha. Nya patsiyati ng kapatid, balamot yung bagyo keng pibale-bale tamo. Ako komunidad tamo. Nya mas magsantinging ugad yan tayong maging mapamatawad. Nya ini lumapit tamo po king hapong Ginoo kaniting banal na misa. Nanay kayong pisan metong na ning hapong Ginoo king sakramento ning kasal. Baka nita kapilan man, naasira, ing nganuman, ing relasyon nyo. Manyatang panalangin, kang San Maximiliano Kolbe, manansanang di na nakatamang malakas sa bilubluban, nanay kayong di pamilya, bang sese nyo lang miyamas-amas ring pamilyayo. Mga ting tampuhan, ting tampururot, sana agad maayos. At mas pilinan nyo ing lugod aldoldo. San Maximiliano Kolbe, ipanalangin mo kami. Amen. Ngayon po, itadala king ngapong sa batang kaidwanan, itamong sablang pagkalubanan ng ngapong Ginong banal, kalupan ng San Maximiliano, bang maging inspirasyon. At pitutularan tamo king biye. King balang panalangin, ayatat ta king ngapong Ginoo, sabihan tamo, pisan metongan mo kami king lugod, o Ginoo. Pisan metongan mo kami king lugod, o Ginoo. Para king meto balayan ng Diyos, sana apalaganap dala at asane king bening arang-aral ng Jesus, dikil king gusto at marangal, apami bebye ning pamilya, ipanalangin ta king Ginoo. Pisan metong mo kami king lugod, o Ginoo. Para karing magsadyang kasal, manano na sanang pakibalwan dang miyamasamas, ing katungkulan dang tanggapan, at iyag pang ing karelang paintungol labi. Ing kaburyaning Diyos, ipanalangin ta king Ginoo. Pisan metong mo kami king lugod, o Ginoo. Para karing pamilyang Kristiyana, sana manatili lang tapat king metong at metong, midamayan king tula at kasakitan, at mibibye king pamisan metong at lugod. Ipanalangin ta king Ginoo. Pisan metong mo kami king lugod, o Ginoo. Para kikatangan makatipon king pamagmasusing iti. Sana at taguyod tala at ipairal ding makakristyanong tuntunan at gawi, king pamibebye at ingatan ning dangalan ning pamilya, laban ka ring maling kaisipan. Ipanalangin ta king Ginoo. Pisan metongan mo kami king lugod, o Ginoo. Ngeni adwan tamoy sarilitang kapagnasan. Oy, paming malugod, birian mo yung may bayit siya, yung kaya kang anak, ban may katawan tao, at may pailalam, king pamaning at Diyos at Maria. Maging uliran mi sanay nga limbawa, ning banal na pamilya ning Nazaret. Tiyadan mi, king lagyo ng Kristong ginumi. Amen.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Ang gapanesaning ginuy ting daon karinggamat mo, kingi kapuri ang po ni kaligaya ning lagyo na, kingi kasaplalata mo at ning mabilog ng banal na kapulungan. Huwag pamimig na lang, panwanan mo sana at papagbandining kaya kami ngayon. Manasanang iting daon, kat manoring puso, miking lugod, amin niya tagumpay kang San Maximiliano, baboning sabla ng kasakitan. Itiadan miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kaya kayo, Kaya kanti mo rin, itas sila ring puso yun. katas na laking ginu, Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. ikarapat dapat ang pon matulid. Tunepin, karapat dapat at maturid, sukat at makakabos, ing puri na pasalamatan da kang paratit numang karino, ipa, Diyos king alangang at lubos mayupaya. King aldoy ti parangalan milaring kaya kang santo, ami tagulaling king biera kang Kristo, halang-alang king kayaryaning banwa. Emo na nung lugod, ing papakit mo kaya kami, kabangaw sa meng pasibayo, ing ketawan, king mumuna ng kalinisan, at agkatan mo kayong takman keti king yato, karing kalam, ning tutok king biye. Ulinita kaberi sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Ika pining banaloy pa, iking sibot ning sablang kabanalan, ulitay panagkapumi, itugtog ming espiritu mo, antimang titipang ambon, karating ayin mi, ban pa banalan at palagay kami gawa na lang katawan at daya, ng ginuming Yesu Kristo. At tatandaan mi pa, kanitang beng mi pagtaksilan niya, at bay nakusang lubdinaw ning biyena, king pamaylas at kamatayan na, kinwaning tinape, pepasalamatan na kat pinurit, pira sinadinwang iti, karing disipulo ng anam, kung ano iti kay nga at mangan kaniti, tingka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinwaning kanis, pasbay pepasalamatan na kat pinuri, dinwang iti karing disipulo ng anak, kung ano iti kay nga at minum kay kaniti, uling iti ing kalis ning daya ko, ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Dato niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Yang ini gaganakan mi o makamakadulong ipa, ing kamatay nating pangasubi ng mebye. Darami kaya kay ting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Dayon ming pasalamatan kaya ka, ing pepadlarian mo kaming matampang talakadalapan mo at sumuyo kaya ka. Kaming ansanang may sulusulu, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming antimong metong, ning banal espiritu.
Ganakan may uy pa, imbanal na kapulungan mong makalaganap, kimeto yato, ban may ganap yakin lugod, kambe ng lewo, ing papami, at Florentino ing obispo mi, ing sablang pari at diakono, di sablang susuyo, king banal na kapulungan mo. Ganaka mo na naman, ding kapatad mi, amino na ng pepay nawa, king pihong kapanayan ing pangasubling mebye. King pakalulu mo, idala mo na di sablang mayang unabye, kitang masalang harapan mo. Pakaduluan mo kami ngan. Gaman mo kami ngang karapat dapat magkamit king biya nanganga. Ban kambening mo na Virhen Maria, induning Diyos. Kambe ng San Jose ng esposo na, kambening mo na apostol, ading sablang banal. Ami biya kalugod-lugod keka. King keka banding panahon, apo rin rapaligenda ka sana. King kapamilatan ng Jesucristong anak mo. King kapamilatan na, kambenat kaya, kagumning banal Espiritu. Sablang parangal at egay kaya ko Diyos, ipang lubos mayupaya. Manggaman king alanganga. Mapamintuking amaan talapangabo sa bibiging bala ng turo, nga tamang ining mangangas manalangin. O Diyos, ipaming ginuming Jesucristo, sinabi ng karing apostol na, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mula sana babalikdan din kasalanan mi, no naimpansinan mi kasalpantianing banal na kapulungan mo. Laiming pamayapan at pisan metong nagpangking kaburian mo. Ikaw mabibit magari manggaman king alanganga. Ing kapayapan ginuman tabi sana kapinanman kaya kayo. Timiga kapatid, masyatangin ng pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kayo nga kapayapan.
malugod at maganakatamang ginoong kordero ng Diyos, melalako king kasalanan ng yato, nontang makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ay matampang tanggap kaya ka, dapat kasmin nga mano mo, tumayap na.
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, ibiyara sana kaya kami reting misteryong tinggap mi, ing espiritu na tetaga na miyubog kang San Maximiliano Maria Colbe. Ban maging tapat kami, king kaya kang kasiwan, at managumpe king kasakitan. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. At correction mo po, ing Auschwitz palaking Austria, kinyang Poland. Ing Auschwitz ang concentration camp. Hanggang pungin, ito ka rin gawaring museum, itang Auschwitz, ito ka rin ding pata palang kapit daw kayong gas chambers ding detang papatenda, kakalbon dala. Ya, kita po metong kwarto, pintanan mi, sapak yung buk. At kaya ba't kitang metong kwarto po lang sapatos, detang popang bags, ding may ngalakwang ka rin. Sa mga pangilabot sa puwita lugar, itang concentration camp. At karinyapin may kulong ining santo ngay ni San Maximiliano Maria Colbe. Hindi na unimpiyan na kayo metong atalasaw. Ginuman tabi kaya kayo. At kaya ka, Antimurin. Nabindisyon na kayo ng Diyos, sa lubos maipaya, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, Amen. mayari ng kakatang kapag masusyan, umetana, luguran na sa iwan tayong Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakat po salamat at mayang oras, mimingat tangan po. Then pong mag-birthday, maganip.